Aijjar e bidiyuwa tuñí fúni baade hámaka uggúa cíyar goríba Ruáingga koumor faidalla bóliyoré. 43 zon Ruáinggare laif jeket fiñdaiyóre Indiyar hókumote doriyar mazé félai dil de. Ennán UN or nozoror mazé aiccé bar, UN e hénnán Indiyar hókumotore obizuk goijjé, ar yíanor uore bicí strongly investigate gorér bóliyoré midiya ókkolore zanaiyé UN Refugee Agency. En hoódde óile, 43 zon Ruáingga iínore hálor mazé doriyar mazé félai dil de, yían already ore hoddin agor hotá. Kintu ehón foijjonto news ennán trending or mazé kiyólla solodde ennánor babute ekkiní gorí kúlasa gorí onoráre buzáiyum. Meherbani goríyoré ahíri foijjonto fúniyo ar nizor koumor waste, nizor koumor faidalla hámaka cíyar goríyo. Aññí yar mac dui mac age yó ebbar hoilam, Ruáingga koumottún media site, active media, strongly mediar platform bicí important óiye. Ruáingga koumor hál haliyótore duniyair mazé oinno oinno koume buzí fare de Ingilic zubanor mazé, ar Bormar koume buzí fare de endilla fura decór mazé, Bormar bútore asé de koume hoi faribálla Bormiz zubanor mazé, héndilla fura duniyaiye Ruáingga koumor hál haliyótore buzí faribálla bóliyoré continue actively ham goré de endilla media platform bicí important óiye bóli hoiyóre ekkán aññí video mazé hoilam, onoráttu kiyál asé né hoi no fari, aijja sóiya keén ham óiye. E Ruáingga 43 zon iínore hálor mazé doriyar mazé félai dil de, hé babute foóila cúrur mazé lamba goríyoré detail or sáte news leikké de, zibá The Arkan Express news zibá asé, 2.5 lak lóti Facebook page follower, híbaye foóila cúrur mazé news ennánore highlight goijjé. Héntun aiyóre aró duwá uggúa individually Ruáinggar youth ókkole lekáleki goijjé. Yá baade zehón Bangladecór dhoóñr dhoóñr midiya ókkolor muúntun foijjé mottor news ennánore ítara tulí dóijje. En goitté goitté, en goitté goitté UN or muúntun foijjé ennán news ennán. Yá baade zaiyóre UN e ennán doromoro goríyoré dóijje Indiyare. Ehónor thaimor mazé ennánor babute investigate gorér, UN e hoódde, refugee hoódde, híinore tuáñra endilla gorí nofaró, bolke tuáñrattún hítarare protection diya foredde, basai luwa foredde. Ítara persecuted minority, ítara bicí zulum háiyoré foran basaibálla bóliyoré decóttu neeliyóre dáigi óiye de uggúa koum, híinore tuáñra doriyat félai diyó de ennán bicí beinsafi óiye, aró hénnanoré sóiyi né náki noó, hontarár zoriya goijjé de, hontará goijjé de, yián ki hókumote goijjé de né náki pablike goijjé de, yiánor uore bicí doromoro goríyoré UN or torfóttun investigate gorér bóliyoré oinno oinno midiya ókkolore zanaiyé. Tóile yiánor mazé ehón foijjonto news ókkol lekaleki gorédde baár decór midiya ókkol uddúnti, The New York Times ottu leikké, AP News ottu leikké, ba The South China Morning Post ottu leikké, NDTV ttu leikké, aró hoiyoggúa dhoóñr dhoóñr midiyaye jinis ennánore highlight goijjé. Te en hoódde óile, saiyó, foóila cúrur mazé añárar kissú youth báiyain de Facebook platform mazé lekaleki gorónor zoriya e 43 zon maincóre hálor mazé doriyar mazé félai diyé de ennánore tulí dóronor zoriya duniyai zani faijjé, duniyair dhoóñr dhoóñr midiya ókkolore ennánore ki goijjé, highlight goijjé, fura duniyai hoi fara fán, UN foijjonto za fán kucíc goijjé. Te eçé foóila cúrur mazé hontarár mehénnotor zoriya Ruáinggar youth ókkole lekaleki goijjé, Ruáinggar Facebook page ókkolor mazé lekaleki goijjé. En hoódde óile Ruáinggar side ottún foóila cúrur mazé ennán duniyaiye zani faribálla bóli Ruáinggar fuainde goijjé. Yíanolla bóli hoóidde báiyain, murubbi ókkol Ruáinggar, yar age yó hoiyí aññí, ehóno hoóir. Nizamor mazé fiça háiyoré mori zagóttun dóro duniyaire zanaiyóre, duniyaire buzáiyoré moragan bicí bála. Tuñí nizamor mazé fiça há ar maincóre buzáiyoré, hoóiyoré tuáñr dukkór hotá, tuñí mori zoór goi de hénnan maincé deké fán goríyoré mora, íba uggúa alada hotá. Tuñí nizamor mazé nomoijjúm. Duniyaire buzáiyoré, duniyaire hoóiyoré, duniyair attention loiyoré moijjúm ze duniyaiye ki gorór nogorór añárálla hénnan hoói fara fán. Filistinor mazé uggúa dola maille fúddonti hénnanoré midiya cover goré, midiya agagura goré, fura duniyair attention lo. Yáye Ruáingga koum Arkanor mazé fiça hát di iín yar agor gín zodi hoói nofaillé yó, ehónor thaimor gín túra mura hoói farer, kiyólla Ruáinggar youth ókkole lekaleki gorér, Ruáinggar activist ókkole buzar, yá baade duniyair kissú midiya ókkolor attention asé. Etolla bóli óre Ruáinggar mamala túra mura ehón fura duniyaiye hoói faijjé dé. Yar age ziín fiça háiye Ruáingga nizamor mazé fiça háiye dé. Kiyólla Arkanor mazé honó international media access no accíl. Yabadi device ókkol estemal goittó no dito, technology hondilla hono device ókkol Rohingya koumore dóitto no de, even ki ekkán SIM card faile de Rohingya koumore ziyól diye, uggwá phone device faile de Rohingya koumore ziyól diye, héndilla baár decor mazé hotá hoódde hoi faile ziyól maijje kiyólla, decor bútore hálot hóbor baáre mikká no zaibolla, tuáñra nizamor mazé fira ho, nizamot mori zogói duniyai hoi no faro kén hoódde. Etolla hoóidde Rohingya koumor hár ek kada zulum ocántire fura duniyaire dahónnan, buzónnan, duniyaire attention lónnan beci important. Etolla hoóidde Rohingyar ziín youth ókkol báiyain asó, elómdar báiyain asó, fottí zonottún individually hétoba media platform create gorí, social media mazé up to date, tuñí asó de elaka, tuñí asó de decót, tuñí asó de zaga, Rohingyar hálotore up to date social media zoriya duniyaire zanonnan, buzonnan beci important. Yiánor uore Rohingyar murubbi ókkolottu beci bafon sa. Yar age Rohingya koumottún foila cúrur mazé TV channel accíl, Ar Vision, Rohingya Vision. Íbaye beci mehénnot ókkol goijjé, beci ham ókkol goijjé. Duniyaire Rohingyar babote hár dukkór hotá 2012-r baade lóti aró fottí ekkán tuli dóijjil. Ehónor time mazé hítarar agóiya bon ói giyói, maybe financially tarattún enough noór, hétolla bóli óre tarar íba bon ói giyói. Ehónor time mazé active media, strong media, bodda gorí Rohingya koumolla ham goródde, Rohingya koumor hál haliyot ókkol tuli dórodde héndilla beci homi giyói. Duwa uggwá asé de átor gona. Currently uggwá, zibá dekír Facebook page, noór uggwá 2.5 lak lóti Facebook page, The Arkan Express News, íbar mazé Rohingya koumor hár ek kadare fottí din tulédde dekír, fottí din lekaleki goródde dekír, update dedde dekír. Yíanolla bóli tarare añí beci cúkuriya gorí, beci cúndor gorí ham gorér. Toi yíanor mazé añí hoiyúm de ki, zedún báiyain elómdar asó, lekí zano, buzó, oinno oinno media ókkole ki leké Rohingyar babote, baade decór bútore ki ór, baár decór mazé ki ór, tuñí asó de elakar mazé ki ór, einore nize nizor zagattún social media zoriya duniyaire buzáibolla, duniyaire hoibolla mottú yían request goittó mone hoór. Ar fúañti fúañti Rohingyar murubbi ókkol hámaka yíanor uore kiyal goró de ki, zeto Rohingyattún media platform site beci óibo, international oinno oinno decíttare, oinno oinno koumore, international community re buzái fare de héndilla, zeto Rohingya koumottún media platform beci óibo, media site beci óibo, oto Rohingya koumore zulum ekkána homaibo. Mane Moge, Bormaye, ar zin Indiyar dilla zin dec asé, insaniyoti sára dec iíne Rohingya koumor uore zulum goitté hár ekzone báfibo de ki, duniyai zanibo, duniyai hoi faribo en hoiyóre. No dhoraile ekkána córmaibo bóli. Kiyólla, hono edda hottú no edda hottú duniyar support lagedde etolla. Zendilla Moge mari baade añára no mari bóli hoó de kiyólla, statement no lade kiyólla, taráttu duniyar support lage. Duniyai tarare hosúri di no fare fán. Hítara e lukai mare, sur gorí mare. Te etolla bóli hoóidde decór bútore otóba baáre Rohingyar youth ókkol zeddúr faro eddúr Rohingya koumor uore zulum ódde iínore duniyar muúntu tuli dóra fori. Zodi se tuñí eggúa lekí zano de, fori zano de, elómdar manúic hán hoódde, yián tuáñr uore full responsibility asé.